Sugnuda irang kitang nemle haina khanaringai ngarang Vishnupur district ke Churachandpur district ka tainaba Naran Sena Kuntamna Kukimilitan Singna Nomai Kaptarakre, Numidangi Pungtere Tabada Kanghodana Nomai Kana Kapa Horapada, Lan Nangduna Matam Sangna Ipaiba Pogliba, Mafamasida Amuk Leptana, Hanagum Nakal Anida Nomai Kapna Bagi Todok Tokadra Haina Kunjasing Mipaiba Poknare, Adum Oinaba Punkai Amarom Nomai Kaplaba Matunda, Makatana Nomai Kapna Kidre, Nakal Anida Ngahak Nomai Kapna Rabatunda, Lepkibadagi Kunjasing Karasafaki, Todok Asigamari Lenina Akoibagi Kunjasing na High Canal Jingkong Amadi, Jing Matakta CRPF, BSF, 6th Regiment Lena Matau Karamna, Nomai Kaplak Libano Haina Wahang Hanglakli. Kameloki Nongsumda Hauzik Kungaktuna Ladiba MPA gi Thaumi Singbo Assam Rifles na Mafamadu Thadoktuna Chatkigadabani Haina Kangalakpabu Yaningdaba Fongdoktuna Miyamgi Oiba Mifam ama ngarang Universal Mothers Organization UMO Thobal District na Senduna District asigi Langatel Kunda Pangtokre Langatel Kungi Mairapabi Ima Ibel Singamadi Miyamna Saru Yaduna Pangtokiba Mifam Aduna Assam Rifles ki Michang Mikhai Naiba Thawongbu Kanna Yaningdaba Fongdokbaga Loinena Assam Rifles Manipur dagi Hanbikro Manipur Imana Yaifare Amadi Jinkuki narco terrorist maruf fangna muthalu haiba kholau kya sulauki UMO Thobal District General Secretary Okram Manoramana Fongdorakpada Nongsumgi Ima Ibel Singna Ekhoigi Khunbungakpi Senbiriba Khungakpa Sing amadi MPA gi Thaumi Sing gi damak lepliba khongthang ase Thobal District Ima Ibel Sing maru oina na Langatel gi Ima Ibel Sing asinasu matam pumbada sagotkani hairaduna Assam Rifles na MPA gi Thaumi Sing mafum adu thadoktuna chatkro haina warning torokpa ase UMO na yaninde haike Langathenda, Dugumdaba, Jersey, Nungsum, Kameloki, Ibamapa Masida, AR Sine, Equizzi, Kunakuna, Zeriba, Silenau Sing, Amadi, MPA Kanguda, Mokoichakro, Heavy warning asi, Equazaninge, Maramaduna, Jersey, Nungsumgi, Silenau Sing, Maibel Sina, Lepiriba, Mokoi Yanindaba, Sida, Eminariba, Equatorial District, Wena, Apoizi, Langathinda, Patok Seriba, Maibel, Kuna su Mokoigi, Yaninde, Haiba Asida, Puna, Salu Yamin Nazari.